Англия үтүө санаалаах Кыһыл Кэриэс сиэстэрэтэ Кэт Марсден араҥ ыарыһахтарга көмөлөспүт үтүөтүн туһунан үгүһү билэбит. Кини икки үйэ анараа өттүгэр Бүлүү куоратыгар кэлэн араҥ ыарыһахтарга оҥорбут үтүөтэ үгүс. Бүгүн кини төрөөбүтэ 155 сылын туолла, сиһилии Мария Иванова кэпсиир. Ыам ыйын 13 күнүгэр 1859 сыллаахха адвокат аҕалаах дьиэ кэргэҥҥэ Англияҕа кырачаан кыыс оҕо төрөөбүтэ. Оччолорго ким билиэй, бу кыысчаан сүүһүнэн тыһыынча километры атынан айаннаан Бүлүү курдук сиргэ кэлэн араҥ ыарыылаах дьоннорго көмө-ама буолуоҕун уонна Кед Марден диэн аата аар-саарга аатырыан. 1891 сыллаахха араҥ ыарыынан ыалдьыбыт дьоннору эмтиир сыалтан аҥардас ат көлөннөн айаннаан Бүлүү сирин булар. Дьокуускайтан арахсарыгар французтуу нууччалыы билэр тылбаасчыт уонна икки хаһаах дьонун сирдьит гынан кэлбит. Тыйыс тымныы айылҕаҕа икки атах сыгынньах, биир да таҥаһа суох, хам аччык сылдьар ыарыһахтары көрөн олус уйадыйа санаабыт уонна бэйэтигэр кытаанах сорук туруоруммут, хайаан да ыарыһахтары барыларын мунньан биир дьиэҕэ көрүөххэ-истиэххэ диэн. Өр-өтөр буолбакка, үтүө санаа аанньала Керд Марсден санаабыт санаата барыта туолар. Бүлүү куоратыттан ырааҕа суох ураты кэрэ айылҕалаах оччотооҕу Хордоҕой, билиҥҥи Сосновка сиригэр ыарыһахтарга анаан кыракый дэриэбинэ тутуллар. 1940 кылааха лепрозорийга ыарыһахтар бүтэн бүтэн эмтэнэн хэттэр кии хаалбыта. Ол иһин маны лепрозорий хаппыттара. Ыарыһахтары баатын Иркутскай областка баар лепрозорийга көһөрбүттэрэ. Билигин бу интернатка 110 киһи 110 ыарыһах сытар. Ол ыарыһахтар бары Саха сирин араас өттүттэн кэлэллэр. Манна холобура министерствоттан путевка ыланнар ол ыарыһахтар манна сөптөөх ыарыһахтар кэлэн сыталлар. Бэс ыйын 17-18 күннэригэр Кэт Марсден 155 сааһын бэлиэтиир киэҥ хабааннаах тэрээһин буолаары турар. Бэлиэ күҥҥэ Сосновка олохтоохторо, интернат үлэһиттэрэ бэйэлэрэ үп-харчы хомуйан өйдөбүнньүк бэлиэ оҥорорго санаммыттар. Төрөөбүтэ 155 сылыгар тэрээһин буолаары турар юбилейыгар. Онно биһи былырыын бу дэриэбинэ олохтоохторо уонна Кэт Марсден үлэһиттэрэ буоламмыт бэйэбит инициатива көтөҕөн 100 тыһыынча харчы хомуйбуппут. Онтукабыт буолан биһиэхэ билигин ол бүүспут кыаллыбакка сылдьар. Ону бу юбилейыгар хайдаамый гынан туруорбут киһи диэн баҕа санаалаахпыт биһи олохтоохтор. Кэт Марсден биир дойдулааҕа англичанка Джеки Хиллари ааспыт күн кэлэ сылдьан олус долгуйа үөрэн барбыта. Биир дойдулаахпын билиҥҥэ дылы сыаналыы үйэтитэ сылдьаргытыгар махталбын тиэрдэбин диэбитэ. Англияҕа тиийэн Кэт Марсден тус бэйэтэ туттубут малын-салын булбут. Онон сотору эмиэ Джеки Бүлүү сиригэр кэлэрин кэтэһэбит. Үтүө киһи олорон ааспыт олоҕо, дьоҥҥо үтүөнү оҥорбут өҥөтө икки үйэни уҥуордаан билигин да аата үйэлэргэ сүппэт. Мария Иванова, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү.